Girls. Hayini nina into endiva kuthiwa niyazenza. Ndiva kuthiwa niyabanukisa nina abanye abantwana xa bebuya ejayivini, egruvini. Ndiva kuthiwa niyabanukisa uba akanuki yona na. Uba khange ahamba ayongcopoza somewhere. Theni. Uba uke wafika wahambe waya eshaweni, sewugqibile wena uba uvele ongcoba. Uvele oyingcoba sana lwam, so funeka uyinukise, uqiniseke uba khange ingcobhiswe phi. Asokhawuleza ahambe ayothatha ishawa wenzela uba wena ungayazi uba ibengcoba. Theni nizixakekisa nabethuna. Hayi guys, kuthiwa niyabanukisa nina abantu benu xa bebuya kwigruvu okanye babeke bangabi nani iiyure zonke. Nani ke guys, kuthiwa nani abenu niyabasnifa phaa. Kuthiwa wenza ingathi umonwabela uba ubuyile kudala umkhumbula. Ufuna umbetha ngeMuff Town yase-North West, down there. Ngoba ufuna uqiniseka uba akho bhude lifike langcopha phaa. Kutheni mani? No, mna ndifuna u-understand uba kutheni le nto siziphilisa kabuhlungu. Theni sizixakekisa. Na guys, ke ngoku let's say ke ngoku ke umntu wakho ebeke uhambile wayongcophisa apha angcophise khona, wathatha ishawa warefresha. Uzawufika umbuzo uba kutheni unuka fresh. Like ndizibuza imibuzo emininzi uba nako ke vele vele xa uthi uyanukisa phayana uyeva uba beke kwabakho i-flash exchanging la nee-fluids exchanging. Uzamkhonfranta? Iphi evidence yakho? Okanye uthi xa usithi uyanukisa phaa ufumanise uba beke sebenzise idami. Ibizwa ngedami bethuna. Ikhona kuthiwa yidami yangaphantsi. Ufumanise kube besebenzise idami yangaphantsi. Uzawuthini ke uzothi, hayi kwayokhunuka i-banana flavor. Hayini nina into enizenzayo kwezi relationships zenu. Seniziipipi detective ngoku. Nizi-VJJ experts. Ukuba funeka inuke kanje. Xa ingakhange kungcojwe kuyo funeka inuke kanje. Isongcojwa inuka kanje. Hayi ke uba uke wahamba wayongcopha funeka inuke kanje. Nizawuyazi nina, uyibonile ubhuda le nto uba ii-anxiety ezinee-depression siyazikhozela thina. Siyazigulisa ngokwethu. And kunyanisiwe ke phofu xa kuthiwa umntu nomntu uyeyazi uba ipartner yakhe ingumntu oziphatha njani. Yile nto ke nisenixakeke ke ngoku. Caba awuzukwazi nolala. Usova nje kancinci kancinci phandle ingathi kunesound. Sewucifa mangena umntu wakho. Abehla ubuthongo. Ude uboniswe mntakaba, uboniswe uba umntu wambizisana. Uyahentshuziswa phaa. Nezi phofu bani xa nimane ninukisa abantu benu xa bebuya kwigroove i-abuse nale. Niyaba-abuse abantwana babantu guyzini. Ngoba asongavumi ke ngokuba wena msnife wena nje yamapolisa. Once wangavuma uba mawusnife isukile. Ulaliswa nobe bengalalanga namntu. Hayi shem. Inintsi le nto yenu. Inintsi le nto yofuna usetlisha kodwa uyaziqonda uba kusasenzima kuwe. Awukazithembi iselufu. Nintsi. Kodwa ke guys asinijaji. Umntu nomntu bethu nawazikhethela inja yakhe. Andithi nibiza abantu bethu izinja. Biza abantu bethu izinja. Biza abantu bethu ngazo zonke ezinezipuni zibiza ngeepoloni. Poloni zenu. Wawuzikhethele yakho ke sana. Wazikhethela neflavor. Wazikhethela noba wakho yichiwawa, omnye yipolice dog, omnye yi-bulldog okanye zintoni zonke ezi zinto ezi. Zikhethele yakho but
Ndifuna unikhumbuza le nto yokusnifa abantwana babantu nizenza i-police dog yi-abuse qha.